kuhusu kwa kuhutu kuna maana ya kwamba lazima tupate maji, afya, nyumba, vile tunaweza ishi, jinsi watoto wetu wanaweza pata afya, tupate mahospitali na hata security pia ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Hata chakula, afya mzuri, vile tunaona hata mabarabara tunaona vile iko, ungependa itusaidie kwa sababu ya hiyo.